Sasungguahnyo anak kunci hati adalah zikir la ilaha illallah. Wa qalbu batinul insan wa huwa mahallul ma'rifah. Hati itu adalah batin manusia, tampek kito bermakrifat kapado Allah. Wa batinul qalbi ar-ruh, sedangkan batin hati itu adalah ruh. Wa miftahur ruhi ismul jalalah zikru Allah, Allah, Allah. Sedangkan anak kunci roh itu zikirnyo Allah, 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 Allah. Tarikat jalan kapado Allah. Awak dituntuik di dalam Al-Quran untuak awak ko baribadah kapado Allah. "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk manyambah kapado Aku. Jadi, awak dibueknyo dek Allah untuak manyambah Allah tu. Tu gunoe awak dek Allah. Kalau lah disambah Allah Ta'ala, barati awak lah maikuik suruah. Lai indak mangarajoan nan buruak awak, barati awak lah mantian tagah. Kalau lah suruah dikarajokan, tagah diantian, insya Allah, awak lah sampurno kehambaan awak. Lah yakin awak kapado kaji awak, lah taraso dakek wak dengan Allah, mambukaan pintu sarugo, manutuik pintu narako. Nan sarugo tu mancarinyo ndak bisuak doh, ibu bapak, tapi kini. A, contohe kini, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ko ladang persemian bagi akhirat. Ndak ka mungkin awak manyabik jo doh kalau ndak basawah dahulu. Kan iyo nak? Jadi, kalau ndak ingin manyabik bisuak, tolong awak basawah di ateh dunia ko. Sawah ko diusahoan boneh, jan sangkai ampo. Jadi, awak mangaji ko kini untuak mampaboneh padi ko. Baa supayo baibadaik nan batua. Baa supayo sumbayang awak sah. Baa supayo awak tibo kapado Allah Ta'ala. Sabab awak dituntuik, kun ma'allah. Fa illam takun ma'allah, fakun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kapado Allah. Jika angkau ndak sampai kapado Allah, sampailah angkau kapado urang yang sampai kapado Allah, orang tu yang manyampaikan angkau kapado Allah. Itu adolah baguru awak. Baguru kito. Dari guru ko lah maajaan kapado kito untuak sampai kapado Allah dan sampai sayang kapado Rasulullah. Itu dari guru. Jadi, awak mangaji ko, lah kito kaji kapatang ko, yaitunyo tentang yang banamo sifat jamal, baraku kudarat dan iradat Allah untuak manjadikan nan baiak. Contoh, awak pai mangaji ko, tu namonyo sifat jamal. Kalau sifat jalal, berlaku kudarat dan iradat untuak manjadikan nan jahek. Contoh, urang pai bajudi, urang pai maliang, gerak-geriknyo kan Allah jo nan maizinan tu, itu namonyo sifat jalal. Itu. Jadi, lah tajali sipaik Allah dek Muhammad, iduik Muhammad. Dari Muhammad tu lah dijadikan seluruhnyo. Dari Muhammad, nur yang bernamo Muhammad. Mako jatuah jadi seluruhnyo bernamo A'yan Sabitah. Lah tibo nampak warna nan jaleh ko, mangko bernamo tumbuah nan kasa atau A'yan Karajiah. Kamudian tajali siwujudan kapado sagalo nur itu. Mangko hiduplah sagalo nur itu, kamudian barkato Allah Ta'ala kapado sagalo nur itu, apolah kato Allah, "Alastu birabbikum?" Ado ko tiado Aku Tuhan kamu. Saluruah nur nan dari Muhammad ko tadi manjawab, qalu, bala, anta rabbuna, syahidna. Iyo, Angkau Tuhan kami, kami saksikan. Yang mahangguan mangakui Allah tu Tuhan, saluruah nan ka dijadian jo nan lah dijadian di ateh dunia ko. Tarmasuk di situ roh Fir'aun bagai, tarmasuk roh Abu Jahal. Lai sadang manjadi roh sadonyo, saluruahnyo mangaku Allah Ta'ala ko Tuhan. Bala, lai mah, anta Rabbuna, Angkau Tuhan kami. Iyo, Angkau Tuhan kami. Bilo lai Fir'aun ko mangaku diri Tuhan, Abu Jahal karengkang setelah batamu roh dengan tubuah. Itu mangko ado kajinyo, sabalun nyawa ditiupkan ka dalam bayi dalam kandungan, nyawa manangih 10 hari 10 malam. A nan ditangihan, "Ya Allah, ya Tuhan aku, ambo daulu taat kapado Angkau. Ambo saparono tunduak kapado Angkau, ya Allah. Kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan banak, mampunyoi awa jo napasu. Kok malang parmintaan ambo, ya Allah, ambo dimasuakkan ka dalam urang nan pasiak. Tantu narako juo tampek ambo, ya Allah." Manangih dulu. Kiro yo pasiak tibo dek Abu Jahil, kapia tibo dek Fir'aun, lah batubuah nan kasa mangko balang. Samaso di alam roh daulu, nyo mangaku Allah ko Tuhan. Qalu bala syahidna. Tafsiriahnyo, anta Rabbuna. Iyo mah, Angkau Tuhan kami. Mangakunyo Allah ko Tuhan. Tangkah tu bana, samaso roh samato-mato. Kiroe roh lah tajali tubuah, lah takah kini, mangko tasisiah atah jo bareh. Nan atah di lua, nan bareh di tanah. Tasisiah nan ampo jo nan boneh, nan ampo dibao pulang, nan boneh dibao pulang, nan ampo tingga. Kan iyo nak? Jadi, dek awak nan basamo kok ka manjadi padi awak, jadilah awak padi boneh. Jan awak manjadi padi ampo. Padi ampo bajamua di tangah sawah samo lamuah jo padi boneh. Kan iyo nak? Kok kanai paneh awak, kanai ujan samo lamuah jo padi boneh. Tapi lah sudah beko maso manyabik, nan boneh dibao pulang, nan ampo tatap juo baru tingga di tangah sawah. Nan paliang parah bana, sakatiko urang ka batanam baliak, dicatuihkan korek api, dibakalah padi ampo ko. Tu nasibnyo. Jadi, kok dapek awak, saumua iduik awak di ateh dunia ko, lah tibo maso katikoe awak disabik, mukasuik sampai umua awak. Maningga awak, kok padi boneh awak disalamaik dek urang ka dalam karuang. Ai sie, ujuangnyo awak masuak ka dalam sarugo. Tapi kok padi ampo awak, ujuangnyo dibaka dek urang. Sampai aja kiamaik dunia masuak narako. Awak lai saumua iduik di ateh dunia, tapi kawan salamaik awak kanai baka. Kanapo? Karano nan kanai baka ko padi ampo. Oleh sebab itu, dek kito baa mambonehan padi awak, diisilah iduik ko dengan baibadaik dengan Allah. Sakurang-kurangnyo manyapo Allah Ta'ala tu limo wakatu sahari samalam. Tu paliang kurang tu. Kan iyo nak? Ah, kok ditambah nan sunah-sunah banyak lai. Nan pokok saado peluang, banyak-banyak kito manyapo Allah Ta'ala. Itu namoe mampaboneh padi. Padi nan boneh ko dipupuak, mamupuak baa, mangaji kito. Iyo toh, bazikir kito, ko pupuak e ka. Supayo boneh ko batambah rancak boneh. Kok tuo e samparono tuo e, kok picak bisa dilayangkan, bulek lah bisa digolongkan. Mukasuiknyo baa? Mangaji awak pakaro ketuhanan. Karano kecek Nabi, "Awalud dini ma'rifatullah." Awal agamo adalah mangenal Allah. Sabagaimano zikir nan ka dikaji tu mah, yaitunyo kato Buya Sayyiduna Aidarus, qala, dia berkata, "Inna miftahal qalbi zikru la ilaha illallah, wa qalbu batinul insan, wa huwa mahallul ma'rifah." Sasungguahnyo anak kunci hati adalah zikir la ilaha illallah. Wa qalbu batinul insan wa huwa mahallul ma'rifah. Hati itu adalah batin manusia, tampek kito bermakrifat kapado Allah. Wa batinul qalbi ar-ruh, sedangkan batin hati itu adalah ruh. Wa miftahur ruhi ismul jalalah zikru Allah, Allah, Allah. Sedangkan anak kunci roh itu zikirnyo Allah, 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 Allah. Wa huwa mahalul mahabbah. Roh itu tempat bermahabbah. Wa batinur ruhi sirrun. Batin roh ko adalah rahasio. Wa miftahu sirri ad-dhamir hu, hu, hu. Sedangkan anak kunci rahasio itu adalah zikirnyo hu, hu, hu. Wa sirru mahalul musyahadah. Rahasio itu adalah tampek bermusyahadah. Jadi, bah, anak kunci hati, batin manusia, tampek bermakrifat, zikirnyo la ilaha illallah. Batin hati adalah roh. Anak kunci roh adalah anak kunci roh, zikirnyo Allah, Allah, tampek kito bermahabbah. Sedangkan batin roh ko rahasio, tampek bermusyahadah, zikirnyo hu, hu, hu. Jadi, bacolah zikir ko, la ilaha illallah agak 100, Allah, Allah agak 100, hu, hu agak 100. La ilaha illallah itu adalah zikir hati, tampek bermakrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah, Allah itu zikir roh, tampek bermahabbah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan zikir hu adalah zikir rahasio, tampek kito bermusyahadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dek awak karajoan iko, la ilaha illallah, kalimah nan tidak siriak, manyatokan dak ado Tuhan salain daripado Allah. Indak ado Tuhan nan disambah dengan sabananyo, malaikan Allah. Tidak maujud a'yan karajiah, indak pulo a'yan sabitah, baa tidaknyo hidup, indak ado berilmu, indak ado bakudarat, indak ado bairadat, indak ado mandanga, indak ado maliek, indak ado bakato, malainkan dengan Allah samato-mato. Jadi, la ilaha illallah. Itu adalah tampek bermakrifat, zikir la ilaha illallah. Kemudian, ado namonyo zikir roh tadi, Allah, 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 Allah. Iko ndak di muluik sajo doh. Di dalam hati pun gerakan jantung nan badatak taruih, itu nan dibaconyo Allah, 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 Allah. Kama jo pai. Tu nan inyo baco. Lai bahangok kito ka bawah, lai badanyuik jantuang tu namonyo, nan dibaconyo Allah, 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 Allah. Itu zikir roh. Kalau roh ndak ado lai, barati jantuang ndak badanyuik. Kalau ndak badanyuik jantuang lai, barati Allah, Allah, Allah ndak ado. Di dalam itu namonyo rahasio, zikirnyo hu, hu, yaitunyo zat Allah nan gaib. Nah, indak barupo, indak batampan, kalamnyo indak bauruih, indak basaro, tapi nan Allah tu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Kama awak dek, pai kama awak, nan awak tetap jo Allah. Jadi, oleh sebab itu, kalau kito telah marasokan di dalam jiwa awak, raso kito batuhan kapado Allah, kama juo pai, insya Allah. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu alallah. Kalau lah jo Allah, awak aman, seluruh urusan disarahkan kapado Allah. Wa ufawwidu amri ilallah, fallahu khairun hafizan wa arhamur rahimin. Ko doa mangunci pintu ko. Kalau awak ka pai kan dikunci pintu. Doa mangunci pintu tu, "Wa ufawwidu amri ilallah, fallahu khairun hafizan wa arhamur rahimin." Tu doa mangunci pintu. Aku serahkan urusanku kapado Allah, Allah tu sabaiak-baiak mamaliharo. Baa Allah tu baiak mamaliharo, awak pai inyo kawani, rumah tingga inyo paliharo. Rumah awak tinggaan, inyo lo nan mamaliharo. Awak pai, inyo lo nan mangawani. Jadi, mukasuiknyo, awak pai inyo kawani, rumah tingga inyo huni. Ako kalau jo Allah, sabonyo maliputi. Jadi itu doa. Kok alun dapek dek awak tu nan diparajai, "Wa ufawwidu amri ilallahi, fallahu khairun hafizan, wa huwa arhamur rahimin." "Wa ufawwidu amri ilallahi, fallahu khairun hafizan, wa huwa arhamur rahimin." Aku serahkan urusanku kepada Allah, Allah itu sabaiak-baiak mamaliharo. Insya Allah, salamaik nan pai, salamaik nan tingga. Jadi, mulai bajalan jo awak, awak ndak lupo jo Allah. Mulai awak malangkah tu, mangko diisilah kaki awak, "Ya Qawiyyu Ya Matin, Ya Qawiyyu Ya Matin, Ya Qawiyyu Ya Matin," salamo tujuah langkah. Qawiyyu diisi jo kaki kanan, Matinu diisi jo kaki kiri. Sabanyak tujuah langkah. "Ya Qawiyyu Ya Matin, Ya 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 Qawiyyu Ya Matin." Iko diisi kaki awak. Sahinggolah bajalan kito ka ma jo sajo, insya Allah awak salamaik. Karano baa? Awak tadi turun dari Allah. Insya Allah awak pai jo Allah. Ambo mangko tahu, ambo ibu bapak, kalau dapek kaba mah sabalun ko, kok tabaka pesantren kito lah panah basobok, kan iyo? Kemudian, ambo kecelakaan jo anak-anak bagai anak santri, jo urang rumah. Lah ado lo. Tapi nan awak ko tetap ditolong dek Allah. Disalamaikkan awak, dan awak indak diawai, ditanangkan awak. Walaupun berliku-liku, mangko penyelesaian tu sudah, nan jaleh pertolongan Allah tu tetap jo awak. Dan awak ndak dipanga, urusan tu salasai. Itu pertolongan Allah. Tapi ko terjadi, nan awak ko seluruhnyo dicubo. Kan iyo nak? Allah mangecekkan, "Aku belum katakan orang itu beriman sebelum Aku coba." Jan kecek awak baiman dahulu, sabalun ujian Allah ko tibo ka awak. Seorang pelajar jan dikecekkan lulus sebelum ujian. Alah ujian dulu lah ditentuan pulo dek guru hasil ujian, mangko di sinan awak mangecekkan lulus atau tidak lulus. Ujian alun lai lah dikecekkan je lo, jangan katakan lulus terlebih dahulu sebelum diuji. Awak jo Tuhan takah tu lo. Jangan katakan aku beriman sebelum ado ujian Allah ka dakek kito. Ujian Allah ko pasti ado. Hanyo baibaraik, kalau rumpuik randah, tantu sangenek lo dapek angin. Kalau batang karambia tinggi, banyak lo dapek angin. A, di siko batang karambia ko diuji. Wakatu angin kuaik, lai gak kuaik ko lah urek karambia ko apo indak? Mano nan indak kuaik ureknyo tu, tumbang. Ancak kambia ngenek tumbang, bisa ditanam baliak. Tapi kok tambia gadang tumbang, paliang-paliang nan batangnyo dicancang dek urang, disinso dek urang. Iyo toh? Lah barubah bunyi, ndak karambia namonyo lai. Ka iyo ndak? Kok tibo di konsen, konsen namonyo, tibo di kasau, kasau namonyo, ndak karambia lai. Kalau lah sudah disinso. Jadi awak baa, kok iyo mangatokan kambia awak ko kuaik, sampai dima pareso urek kambia ko. Tapi nan jaleh, kalau randah tumbuah-tumbuahan, sangenek dapek angin. Tapi kalau tinggi, semakin tinggi, semakin kuaik dapek angin. Tapi kalau lah sudah angin tu maagiah, lai kuaik juo karambia ko, a, mangko di sinan lah tagak di nan tanang karambia ko. Iduiklah sarancak-rancaknyo. A, jadi dek awak takah ko lo iduik ko, nan ujian Allah tu pasti ado. Tapi tolong kito buek, samakin diuji awak dek Allah, samakin taraso dakek wak jo Allah. Caro dakek apo? Dengan sabar nan awak buek di dalam diri, itu salah satu alaik mandakekkan kapado Allah. Sabab dalam Quran, "Ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Wahai urang beriman, minta tolonglah kamu kapado Allah dengan sabar dan solat, sesungguhnya Allah beserta orang yang sabar. Padahal parintahnyo duo tu. Minta tolonglah kapado Allah dengan sabar dan solat. Tapi ujuangnyo innallaha ma'as sabirin. Indak innallaha ma'al musallin dah. Nah, minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan solat. Tapi ujuangnyo innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah sarato urang nan sabar. Baa mangko indak sarato urang sumbayang? Karano sumbayang tu pun indak ka sah kalau indak sabar. Ukuran ampek rakaik dibuek tigo. Oh, baa nan ka sudah capek. Ukuran batua Fatihah sampai iyyaka na'budu je nyo rukuak lai. Lai sah sumbayang. Jadi isie bana sabar. Sabar ko tinggi. Ah, sabar ko tinggi nilainyo. Dengan caro sabar ko lah, kito batambah dakek dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kok luluih awak diangkek darajaik awak dek Allah. Dan Allah ko tetap mambantu awak. Yang pantiang baa, basyukur ateh nikmat, sabar wak manarimo ujian. Kalau lah lapeh iko di awak, a, nan kecek Allah dalam hadis kudusi, "Man lam yasbir ala balai, wa lam yaskur ala ni'mai, wa lam yarda ala qadai, falyatlub rabban siwai." Siapa yang tidak sabar menerima ujian Aku, tidak mau bersyukur akan nikmat-Ku, tidak reda menerima ketentuan Aku, maka carilah Tuhan selain Aku. Jan batuhan jo ka dakek Ambo lai. Hirup udara salain udara-Ku, tinggal di bumi salain bumi-Ku, keluar dari alam-Ku. Kama awak pai? Pai ka langik, Tuhan nan punyo langik. Bakubua ka dalam tanah, Tuhan nan punyo tanah. Manyilam ka dalam aia, ndak kalua-kalua jo lai, sia nan punyo aia? Kama ka pai? Ilang awak di tangah rimbo, sia nan punyo rimbo? Allah. Dimaliang awak dek antu, sia nan punyo antu? Allah lo. Dimakan awak dek buayo, sia nan punyo buayo? Allah pulo. Ditangko awak dek harimau, sia nan punyo harimau? Allah pulo. Jadi, kama awak pai? Ha, Indak kama pai nan dipikia doh. Jan sampai Allah tu mangecek ka awak seperti itu. Itu mangko awak badoa. Doanyo, "Allahumma raddini ala qadaika, wa sabbirni ala balaika, ale, wa auzi'ni syukra ni'amika." Ya Allah, redakanlah aku menerima ketentuan Engkau, beri kesabaranlah aku menerima ujian Engkau, dan berikanlah rasa syukur pada diriku akan nikmat Engkau. Allahumma raddini ala qadaika, wa sabbirni ala balaika, wa auzi'ni syukra ni'amika. Berikanlah kepadaku mensyukuri nikmat Engkau. Itulah cukuik katigo-tigo itu. Reda menerima ketentuan, sabar menerima ujian, basyukur atas nikmat, insya Allah, nan kito ko hamba Allah, nan lai dakek ka Allah. Nan ujian tu pasti ado, ndak ado indaknyo lah. Lai baiman awak, harus diuji. Kalau ndak diuji, ndak jadi pangkek naiak dah. Ndak jadi kelas naiak dah. Tapi ujian ko babeda-beda. Kalau tibo di SMP, tantu ujian SMP lah. Kalau ujian SMA jo SMP ndak samo dah. Ujian SMA dengan anak kuliah indak samo dah. Ujian S1 dengan S2 indak lo samo dah. Ujian S2 dengan S3 indak lo samo. Samakin tinggi pangkek, samakin kuaik ujian. Kan iyo nak, ah? Kalau lah tibo di S3, insya Allah, nikmatilah nan ado, awak lah lulus di dalam ujian. Itulah di dalam hidup dan kehidupan ko. Batanam awak, dipupuak tanaman ko, usahoan ko ado bana nan ampo, tapi jan banyak nan ampo daripado nan boneh. Mukasuik baa, awak ado juo babuek doso. Satiok manusia ko badoso, tapi mamintak awak kapado Allah, wakatu batimbang neh di ari kiamaik, ijan barek lo doso daripado pahalo. Ka iyo nak, ah, ko dapek barek pahalo daripado doso. Ai kolah kito mangaji, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Di dalam mangaji ilmu tasawuf, nan kito benahi hati awak. Hati, sabab hati ko babahayo. Inyo rajo daripado sagalo tubuah. Inyo nan diikuik dek tubuah ko sadonyo. Kadang-kadang lah batua dalam ati, baduto juo muluik baru. Tapi nan ati ko ndak bisa didutoan. Contoh urang maliang. Urang maliang ditanyo rancana ka masuak sarugo, tapi nan ati maliang. Jadi, apo nan diikuik? Muluik itu nan ka didanga atau ati ko? Hati manyuruah maliang, dikapie apak ayam urang. Basobok dek urang punyo ayam maliang, yok! Ma namuah maliang masuak sarugo daripado masuak narako? Ah, kecek muncuang e, amuah awak masuak sarugo lai. Hati e kama? Mandatar ka anak ka didanga dek Allah apo? Muncuang ko atau ati e ko? Hati e ko. Ah, jadi itu mangko ado talabuah lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Perbuatan itu lebih fasih daripada perkataan. Bialah urang ko bisu, ndak pandai mangecek, tapi sumbayang rajin, bazikir kuaik, lebih yakin urang ka dakek itu, kaji balapia mangecek santiang sumbayang ndak sato. Hati. Jadi hati. Jadi hati ko lah nan kito jagoan dengan zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyo bana dibarasiahkan zikir tu jo kalimah tauhid. Hati ko tadi. Sabab kalau hati ko kumuah, jo bantuak awak kumuah. Ndak elok jo mancaliak urang ko doh. Ah, kayo urang, weh, tamanduang jo. Bansaik urang, alah weh bohnyo. Jadi tabana elok, maju kenak, mundur kenak. Takatu pagasen, kalau ati nak salamaik. Ndak elok jo. Tapi kalau ati ko lai barasiah, ko dapek urang ko ancak sado e. Kok kayo, ko dapek kayo. Ambo badoa urang ko kayo sado e. Batun, bacaramah ambo kalua ndak panah ndak boto helikopter ambo salang. Calo urang ko kayonyo. Indak boto wak, paling kurang bisa manumpang oto e. Indak bonda wak, paling kurang bisa manyalang onda e. Tapi ko batandiang bansaik jo sado e. Jo a ka dibuek pesantren ko, jo bansaik. Lai talok bakarajo jo sado, eh. Amuah no bakarajo sado, kok ndak ado dikarajoan. Manga awak, awak kan manjadi tembok. Kapalo awak di ateh tangga kuah. Pakailah dulu sabanta. Gak 2 hari ko. Ah, sudah ko kapalo si anu lo lai. Ndak ka ado, kan? Ajo a mambali tembok ko kalau jak pitih. Jo pitih ko namo bansaik dah. Ah, jadi baa awak ko, orang beriman tu bagaikan bangunan. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yasuddu ba'duhum ba'da. Orang beriman bagi orang beriman yang lain bagaikan bangunan yang saling mengkuatkan sebagian akan sebagian yang lain. Itu saling manguekan. Oh, santiang kecek atok awak di ateh, cubo ndak ado tampek malatak atok. Di ka mungkin di ateh wawang jo, eh. Oh, kecek karami, ambo nan licin, ambo nan santiang, cubo ndak ado atok. Baujan jo paneh, lai rancak takah ko jo. Oh, nan kecek simin, kalau ndak ambo, ndak lakek sado, cubo jan diagiah aia. Mo simin bana jo. Oh, nan kecek aia, kalau ndak di ambo, ndak lakek simin, cubo aia bana jo ndak pakai simin. Lai amuah. Jadi, nan bangunan ko, oh, kecek sipaku, dek karano ambo mangko kuaik, cubo jan ado nan tampek mamakuan. Kama ka dipakuan? Ka talingo nan ka diado, tu nan mungkin dah. Ah, kawan lai ado lo siko, ka talingo dipakuan, eh. Nan santri siko, eh. Siko ado lo ko. Ndak mungkin we mamaku-maku kariniang ka talingo dipakuan, eh. Mako baru kalua. Cubo, eh, mau uji kapandaian. Kelas 1 ka bawah baru. Iyo, kelas 1. Ah, lah 2 hari ndak kalua, dah babawo ka teater. Akhirnyo diegang, eh, dek urang kalua sipaku tu. Nyo mancubo-cubo kapandaian. Urang nan biaso kan mamaku angko ka dakek dindiang, kini cubo ka talingo, ah, baa pulo. Jadi, macam-macam pangajian, eh, anak-anak santri ko. Ah, ka talingo sipaku ni dipakuan, eh. Jadi awak ko samo jo bangunan. Kemudian, jangan awak bersifat selalu dibutuhkan. Tapi basipaiklah kito saling membutuhkan. Suatu contoh, kana capek nan bao pai caramah. Awak ka ditunggu aja urang nyo mah, awak tukang caramah, eh. Jan sakali-kali bersifat seperti itu. Walaupun awak ka ditunggu urang, walaupun awak tukang caramah, tapi tolong tenggang pulo hati urang nan manunggu tu. Tersiksa batinnyo manunggu, tapi dek karano inyo nan dak awak, mau jadi juo keceknyo, jan sakali-kali seperti itu. Tolong awak bersifat saling membutuhkan. Ah, itu. Seorang penceramah walaupun santiang, kalau ndak ado urang mandanga, kama santiang tu nan ka dibuek? Tunggak macu ka diagiah caramah. Ah? Ndak ka mungkin. Oh, ambo guru, ambo angku. Awak ka dinanti urang, hanyo kok dak tibo, ndak ka mulai, urang tanang jo lah. Jan awak tu bersifat untuk selalu dibutuhkan, tapi bersifatlah saling membutuhkan. Tolong awak tenggang hati urang nan manunggu tu. Kemudian, kalau lah biaso awak seperti itu, berarti awak lah manganggap gadang daripado urang. Kalau lah ado diri manganggap gadang, tidak akan masuk ke dalam surga seorang manusia kalau masih ado dalam hatinyo raso sombong, walaupun sebesar biji zarah. Ndak ka masuak sarugo dah. Walaupun ado raso sombong dalam ati awak, ndak ka masuak, walaupun urang tuangku. Ah, itu. Jadi, jan awak saling dibutuhan. Ah, ko hanyo butuh ka awak mah. Baitu juo samo di pesantren ko. Di pesantren ko didirikan dek awak ateh namo pimpinan pondok. Awak juo yang dibutuhkan ndak? Ateh namo ambo pimpinan, itu butuh lo kapado guru-guru. Kalau ndak ado guru, sia nan ka maaja santri ko? Ka iyo nak, ah? Jadi, nan santri ko butuh guru, nan guru ko butuh lo santri ko. Kalau ndak ado santri, apo nan diaja jo? Tu mangko ado istilahnyo, malin murik karano dek guru, pandai guru, pandai murik karano dek guru, malin guru karano dek murik. Ah, nan guru takah tu lo, ndak lo nampak awak di arokan doh. Ah, maja tamaja Buya ko ka narok dah awak. Kalau ndak ado awak ko kan, kali pasiang inyo ko. Ah, nampak lah kan ni arok ndak lo buliah dah. Jadi, saling mengharokkan, saling membutuhkan. Ah, itu contohnyo. Jadi, kalau lah taraso dek awak sipaik saling membutuhkan, sungguah pun nan di karajoan ko ikhlas. Sinan ikhlas jatuah. Sinan ikhlas jatuah. Ambo kini, Buya, nan ambo ndak lai bisa manga-manga. Ado nan pasantren, ndak ado murik, ndak ado guru, ka ditonton jo pondok ko. Tu ndak ka mungkin dah. Atau ado santri, ado guru, pondok ko ndak lo ado doh. Di tangah pasawahan ko jo lalok jo mangaji. Ndak jo mungkin dah. Atau murik jo nan banyak, guru ndak ado. Indak jo mungkin dah. Atau guru cukuik, santri cukuik, yang manolah pondok ko ndak ado doh. Itu ka itu jo bantuaknyo. Ndak jo mungkin dah. Jadi awak ko saling membutuhkan dan saling keterkaitan. Jangan menganggap awak jo nan dibutuhan urang. Ah, di siko kanai. Ah, jadi dek awak takah tu nee kito mandidik, banyak ulama nan ka dimasuakan ka dalam narako jahanam nan bersifat seperti itu. Awak jo nan dibutuhan murik, nan murik ko seolah-olah ndak dibutuhkan dek awak. Itu salah. Salah. Kehidupan takah tu juo. Kalau lah mulai wak saling mambutuhan, insya Allah. Samo jo kini ka calon pemimpin, wak pilkada, nan inyo butuh awak, nan awak butuh inyo lo. Bajalan-jalan ka parak urang, dapek cubadak masak, diagiah kandak urang, buliah pulo kandak awak. Ka iyo takah tu. Ma butuh awak, kok ndak ado rakyat mamiliah, ndak ka bisa awak jadi bupati dah. Ka iyo nak, setelah awak jadi bupati, awak harapan awak ado pulo, tolong turun lo ka rakyat nan mamiliah ko baliak. Ka itu carito e. Ah, jadi mudah-mudahanlah dalam kaji ko, kito mampaelok diri namo e ko. Kan ka ati paiyo ko nak, nan takah iko ko. Ah, insya Allah, mudah-mudahan salamaik awak. Lah, jadi ambo tu mako sampai caramah ko, kadang-kadang lah ka azan anak di siko ambo pai. Sabananyo sumbayang nah ambo, sudah sumbayang beko pai ambo. Nah, ambo ka ditunggu ajo dek urang tu nyo. Tapi ambo mampunyo ati. Andaikan tibo di ambo lah manunggu, raso tersisa batin ambo raso manunggu tu. Apolagi satangah jam alun jo tibo lai, atau sajam, kan iyo. Jadi ambo bisa sabananyo baibadah, bako ambo pai jo lai, ambo manenggang urang manunggu tu. Ambo ndak ado mangaso alim daripado urang tu doh. Ambo ndak ado mangaku labiah pandai daripado urang tu doh. Ambo ndak mangaku doh ambo nan dibutuhan urang tu doh. Tapi saling membutuhkan. Kadang-kadang dulu ambo tibo, panah ambo mancubo mambukak pintu masajik tu, gai. Ndak ado urang. Tu di Solok tu. Awak mambukak. Suruah lo kawan azan. Tu imam bajamaah baduo. Tu duo urang lai. Anak we maundang ko dapek mugari, buya sinan e buya. Jadi malah, iyo awak nan bukak pintu surau tu. Awak maiduik lampu. Anak wa dah. Kalau batin awak tersisa, berarti urang tu nyo, pi jan sampai urang tersisa di awak. Iko di dalam mangaji ilmu tasawuf atau ilmu hati. Iko lah paralu di awak. Mudah-mudahan dalam pangajian ko berkah dan bisa lo kito bawo dalam kehidupan awak sahari-hari. Iyo toh? Mungkin sekianlah dulu dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.